Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Урамра раштав, урамра асамлӑха кӗтекен ырӑ кӑмӑллӑ ҫанталӑк, урамра асамлӑ хӗлле. Эпир те сирӗнпеле асамлӑ туйӑмпа ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле. Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, салам пултӑр пурне те. Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле яланхиллех ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлама ҫитрӗм тӳрӗ эфира. Пурне те ырӑ туйӑм кӑна сунатӑп паянхи тунти кун сирӗн пӗтӗм енчен ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр. Мӗнле ирттертӗр-ха канмалли кунсене? Тулли кӑмӑлпа пуль тесе шутлатӑп. Нумай та юлмарӗ ӗнтӗ. Асамлӑ эпир чи кӗтнӗ уяв ҫывхарать Ҫӗнӗ ҫула кӗретпӗр туссем. Ку эрне вара пирӗн сирӗнпеле юлашки. Умра Ҫӗнӗ ҫул, умра ҫӗнӗ пурнӑҫ. Мӗн тери пысӑк телей-ҫке вӑл. Самантлӑха та пулин асамлӑх ытамне ҫакланасси. Мӗн ачаран кӗтнӗ уяв ҫывхарать. Парнесем туянтӑр-и-ха? Пӗтӗмӗшле хатӗр эсир уява кӗтсе илме, ҫӗнӗ ҫула куҫма. Енчен те ниепле те халӗ те хатӗрленсе ҫитейместӗр пулсассӑн шӑпах ӗнтӗ ку эрнере мӗнпур палӑртнӑ шухӑша вӗҫлемелле, пурнӑҫа кӗртмелле, ӗҫсене вӗҫне ҫитермелле, парнесем те туянса ӗлкӗрмелле. Ҫапла вӗт-ха. 2018-мӗш ҫул хыҫа юлать. Ҫӗнӗ ҫулччен нумай та юлмарӗ чунсенче вара ҫак уяв ҫывхарасса систерекен туйӑмсем кунран-кун вӑйланса та вӑйланса пыраҫҫӗ. Урамра та, килте те симӗс, илемлӗ пикесем куҫа илӗртеҫҫӗ. Чӑрӑш капӑрлатнӑ парнесене хатӗрленӗ, пӗтӗмӗшле эпир кӗтсе илме хатӗр пулӗ. Сехет йӗпписем 12 хутчен шакканӑ вӑхӑтра мӗн чухлӗ ҫутӑ ӗмӗт ҫӳл тӳпене вӗҫсе хӑпарать-ҫке. Ҫак ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрессе пурте тенӗ пекех шанса пурӑнать эпир те, паллах. Шанатпӑр, хисеплӗ куракансем, сирӗн тепӗр ҫул мӗнпур ӗмӗт пурнӑҫа кӗрессе. Ку ҫулта каларӑмӑр ӗнтӗ юлашки эрнене, юлашки ӗҫ эрнине ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та мӗнпур вӑй-хала пуҫтарса, шухӑшсене, туйӑмсене йӗркене кӗртсе пирӗн ку эрнене лайӑх ирттермелле, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа тепӗр ҫула куҫмашкӑн хатӗрленмелле. Ҫавӑнпа та паянтан пуҫлатпӑр ку эрнене тулли кӑмӑлпа ирттеретпӗр. Чувашия курорт санаторипе пӗрле эпир сире ирхи зарядкӑна тӑма йыхравлатпӑр яланхиллех. Татьяна Житкова инструктор пире сывлӑхлӑ пулмалли мелсемпе паллаштарӗ. Ырӑ ир пултӑр пурне те! Доброе, бодрое утро! Нашу зарядку мы начинаем с разминки. Выполняем вдох, мячик наверх, выдох. Вдох, выдох. Вдох выполняем через нос, выдох. Добавляем отведение ноги назад. Раз, два. Чередуем ноги. Вдох, выдох. Легкий прогиб поясницы. Вдох. Поднимаем мячик наверх. И передаем в одну руку. Наверх, в другую. Вдох, выдох. Вдох, мячик наверх потянулись. И выдох, отпустили. Перекатили немножко вниз, вперед, наклонились. Подкатываем мячик с круглой спинкой. Берем. Вдох. Мяч наверх. Делаем круговые, выполняем круговые движения мячом. 4 круга в одну сторону. Выдох. Работаем на ручке, я стану так, чтобы вам было видно. Мячик вытянул, подтянули к себе, локти не отпускаем. Создаем давление на мяч на выдохе. Вдох. Ручки выводим вперед. Вдох. Выдох. Молодцы. Вдох. Выдох. Выполняем выпады в сторону с разворотом мяча. Вернулись. И в другую. Вернулись. Мячик перед собой. Вдох. И выдох. Ноги на ширине плеч. Выполняем приседания. Вдох. Мяч выводим вперед наверх. Выдох, возвращаемся. На этом разминка наша заканчивается. Мы перейдем к основной части. Сейчас наш комплекс будет направлен на укрепление мышц спины. Ставим на коленочки, мячик перед собой. Наваливаемся на мяч и выпрямляем ножки. Мяч находится четко под животом. Руки можете вывести вперед, опираясь. Кому тяжело, на коврике ножки скользят, опираетесь стопами о стенку или о диван. Спинка ровная. Поднимаем правую руку наверх, большой палец смотрит наверх. Возвращаемся. Медленное движение. Возвращаемся. Возвращаемся. Смотрим вперед. Прогиб в шейном отделе отсутствует. Вдох. Выдох. Усложняем. Немножко поднимаем ручку наверх. Выводим в сторону, обращая ваше внимание на палец большой, который направлен на траекторию движения. Вдох. Меняем руки. Выдох. Ручку не отпускаем. Выдох. Выполняем двумя руками наверх. Раз. Два. Возвращаемся. Выполняем прогиб. Вернулись. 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 Ручки поднимаем наверх. Сгибаем в локтях, соединяем лопаточки и возвращаемся. Кому тяжело, можете постепенно, после выполнения каждого упражнения ручки ставить на пол. Кто более тренированный, не уходим из этого положения. Подкатились немножко вперед, руку в сторону, наверх, смотрим на ручку, а возвращаемся наверх, смотрим на руку. Откатились немножко вперед, чтобы мячик находился под животом и под тазом. Да? Отрываем ножки от пола и подкатываем их. Откатываемся на мячики назад, ножки поднимаем наверх и возвращаемся. Откатили, вернулись. Сейчас расслабились. Это очень комфортное упражнение для расслабления мышц спины. Вернулись, откатились немножко вперед, чтобы ножки наши находились на мяче бедром. И выполняем маховые движения. При этом мы напрягаем ягодичные мышцы. Мышцы брюшного пресса у нас в напряженном состоянии, чтобы не было компенсации на мышцы спины, поясничного отдела. Молодцы. И двумя ножками еще раз. И еще раз. Отдохнули. На этом наша зарядка закончилась. Начинайте день с санаторием Чувашия Курорт и будьте всегда здоровы. Ӗҫ эрнине пуҫларӑмӑр, тунтикун вӑл йывӑр кун тесе калаҫҫӗ. Мӗнле-ха пӗтӗмпех ӗлкӗрсе пымалла? Унта та ҫитмелле, кунта та ҫитмелле, тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫламалла ҫапла вӗт-ха. Ӗҫе кайнисӗр пуҫне килте те ҫав тери нумай ӗҫ. Уяв ҫывхарас умӗн уйрӑмах пуҫтарӑнса кайнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле ӗлкӗрес тесессӗн пирӗн маларах план туни йӗркипе мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине, мӗн пурнӑҫламаллине палӑртса хуни вырӑнлӑ. Ҫавӑнпа та паян тунтикун пулнӑ май ҫак эрнере мӗн тумалла сирӗн, ӑҫта ҫитмелле, кампа тӗл пулмалла, мӗнле парнесем туянмалла, пӗтӗмӗшле ҫырса палӑртса хурар. Ку вӑл питӗ пысӑк пулӑшу кӳрӗ сире каярах ҫак ӗҫсене пурнӑҫласа пымашкӑн. Куна тӗрӗс-тӗкел йӗркелеме, ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласа пыма ҫавӑн пекех ҫӑлтӑрсем те питӗ лайӑх пулӑшса пыраҫҫӗ. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ха вӗсем паянхи илемлӗ кун пире? Халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем. Ыттисем сирӗн ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑрни тӗлӗнтерӗ. Ку ахальтен мар. Ҫак ҫынсем сирӗн пурнӑҫа, карьерӑна пысӑк витӗм кӳрӗҫ, чуна савӑнтарӗҫ. Вӑкӑрсем. Чунри тарӑху туйӑмне ан палӑртӑр, ҫывӑх ҫыннӑрсен кӑмӑлне ан хуҫӑр, харкашусенчен сыхланӑр. Йӗкӗрешсем. Мӗнпур ҫӗнни калама ҫук хытӑ илӗртӗ, ҫавӑнпа та кулленхи хӑнӑхнӑ ӗҫсемпе ҫеҫ аппаланма кичем пулӗ. Ҫӑлтӑрсем те сире кӑсӑклӑ вырӑна ҫитсе килме сӗнеҫҫӗ. Раксем. Укҫа-тенкӗпе перекетлӗ усӑ курмасан кайран хытах ӳкӗнме тивӗ, асӑрхануллӑ пулӑр. Арӑслансем. Чунри хастарлӑх чылай ӗҫе кӗске вӑхӑтрах пурнӑҫлама, ҫывӑх ҫынсемпе хутшӑнусене лайӑхлатма пулӑшӗ, ыттисем умӗнче ят-сум ҫӗнсе илме те май парӗ. Хӗрсем. Паян эсир чӗмсӗр пулсан та ыттисем сирӗн паталла туртӑнӗҫ, чунри туйӑмсене пӗлесшӗн ҫунӗҫ. Ҫӑлтӑрсем сире кампа та пулин чуна уҫса калаҫма сӗнеҫҫӗ. Тарасасем. Кулленхи хӑнӑхнӑ йӗркерен кӑшт пӑрӑнса куна кӑсӑклӑ та савӑнӑҫлӑ ирттерме тӑрӑшӑр. Скорпионсем. Лару-тӑру сире кирлӗ пек йӗркеленсе пыманни е ыттисем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламанни кӑмӑла хуҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире кӑштах канма, лӑпланма, хӑвӑрӑн ӗҫсемпе кӑна аппаланма сӗнеҫҫӗ. Ухӑҫӑсем. Кӑсӑклӑ проектсене пӗччен пуҫарма йывӑр пулӗ. Ушкӑнпа ӗҫлесен кӑна ҫитӗнӳсем пулӗҫ. Ҫак проектсене пулах ҫӗнӗ кӑмӑллӑ ҫынсемпе паллашма май килӗ. Ту качакисем. Чунри хӗрӳ туйӑмсене ирӗке яни йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерӗ. Хӑвӑра алӑра тытӑр, вӑй-хӑватӑра кирлӗ ӗҫ ҫине ярӑр. Шывтӑкансем. Кун каҫа кӑмӑл-туйӑм темиҫе хутчен те улшӑнӗ. Пӗр енчен ку сире ӗҫсенче чӑрмав кӳме пултарӗ, тепӗр енчен вара пурнӑҫпа киленме май парӗ. Пулӑсем. Мӗнпур йывӑрлӑха ҫак кун шӳте ҫавӑрӑр. Йывӑрлӑхсем ҫине урӑх куҫпа пӑхса илӗр. Вӗсем сире чунпа ҫирӗпленме пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ те сире пурне те ӑнӑҫу кӑна сунатӑп хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Урамра вара хӗлле, асамлӑ, шап-шурӑ кӑпӑшка, илӗртӳллӗ хӗлле, мӗн тери илемлӗ ҫанталӑк хуҫаланать. Сывлӑш уҫӑ, таса, чун пирӗн асамлӑх ыйтать, уйрӑмах Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарас умӗн. Ҫапла вӗт-ха. Пурнӑҫра темӗнле пысӑк улшӑнусем пулса иртессӗн туйӑнать. Чӑнах та ытларах эпир ҫӗнни пирки шутлама пуҫлатпӑр пулӗ. Хамӑр пурнӑҫа пӗтӗмӗшле тишкерме тытӑнатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарас умӗн пушшех те. Каялла ҫаврӑнса пӑхатпӑр, мӗн пулса иртрӗ-ха пире, пирӗнпе ҫак ҫулталӑк хушшинче мӗн лайӑххи пулчӗ, мӗн япӑххи пулчӗ. Лайӑххи, паллах, ӗнтӗ чунра нумайччен упранса юлать. Япӑххи пирки вара пӗтӗмӗшле манса каясчӗ, шухӑшлас марччӗ. Малалла та малалла ҫирӗп тӗллевсем патнелле, ҫирӗп утӑмсемпе хамӑрӑн тӗллевсем патнелле утма пирӗн пултармалла. Ан манӑр ҫакӑн пирки пӗр самантлӑха та хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Пурнӑҫа кӑсӑклӑ та усӑллӑ пурӑнса ирттерес тесессӗн яланах хастар та пуҫаруллӑ пулмалла. Активлӑ ҫын вӑл пур ҫӗре те ӗлкӗрет. Яланах ҫӗнни шырать хӑйне валли. Пурнӑҫа ырӑ самантсемпе пуянлатма пултарать. Пӗтӗмӗшле хамӑртанах килет-ҫке. Хамӑр телей пӗтӗмпех хамӑртан килет. Хамӑрах ӑна эпир туптаса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул та телейпе тулли пултӑр сирӗн пурнӑҫ. Халӗ ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑмра яланхиллех тутлӑ апат-ҫимӗҫ рецепчӗ пире. Ырӑ кун пултӑр! Доброе утро! Мы рассказывали в предыдущих передачах о сытном завтраке. Мы готовили с вами блюда из лаваша, из колбасных изделий. А вот сегодня мы хотим вам рекомендовать очень простой рецепт. Я бы назвала его романтическим завтраком для двоих. Он одновременно и полезный, и очень простой. Для этого нам потребуется мягкий творог, греческий йогурт, мед и бананы. Этим завтраком можно отблагодарить своего любимого мужчину за чашку кофе, которую он вам принес в постель. Мы крошим бананы и всю эту смесь взбиваем блендером. И через 2 минуты, раскладывая в креманке, украшая тертым шоколадом, фруктами, ягодами, которые есть у вас в холодильнике, балуем своего любимого мужчину или свою любимую женщину, как кому нравится. Пока наш повар готовит творожно-банановый крем, я скажу несколько слов о нашем заведении. Молодоженов мы приглашаем отпраздновать свое торжество в нашем зале, где предоставим вам подарок прекрасную свадебную арку и дополнительный декор. А также порадуем вас и ваших гостей разнообразной кухней. Ресторану «Эллада» более 20 лет. Менялись кухня, интерьер, количество залов, но неизменным осталось одно – качество обслуживания и традиции. К услугам посетителей два просторных зала для проведения свадебных мероприятий, банкетов и один зал на 25 персон. Ресторан «Эллада» проводит мероприятия любой сложности – свадьбы, юбилеи, фуршеты, кофе-брейки, выпускные и VIP-обслуживание. Разнообразная кухня, гибкое меню и доступные цены – заметные преимущества заведения. Творожную массу мы взбиваем блендером до однородной массы. На дно бокала выкладываем банан, творожный десерт, сверху посыпаем тертым шоколадом и украшаем вишенкой. И завтрак готов. У нас получилось хорошее лакомство, как для детей, так и для любимых мужчин и женщин. Приглашаем к столу. Чашечка ароматного кофе или чая ждет вас. А мы прощаемся с вами и ждем вас в нашем кафе «Лада». Тепре тӗл пуличчен. Апачӗ тутлӑ пултӑр, хисеплӗ тус-юлташӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӳре эфирта. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме. Ку сехетре пӗрле вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттеретпӗр. Пурне те савӑк, ир сунатӑп эпӗ. Эсир вара мӗнлерех уява паллӑ тӑватӑр-ши? Паянхи илемлӗ кун юратнӑ ҫыннӑрсем мӗнле уяв паллӑ тӑваҫҫӗ? Пӗлтерӗр ҫырса. Пирӗн ушкӑнра Контактра социаллӑ сайтри Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче сиртен яланхиллех эпир ӑшӑ, илемлӗ салам сӑмахӗсем йышӑнатпӑр. Халӗ ӗнтӗ пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырупа паллаштарам. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, ир пулсан кӑларӑм. Эпир паян сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Федорова Алевтина Николаевнӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра чи лайӑххине, ыррине, савӑккине сунатпӑр сана, юратнӑ ҫыннӑмӑр. Хаклӑ ҫыннӑрсем яланах ҫумра пулччӑр, ҫутӑ телей сан ҫумӑнта пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, кӑмӑлтанах хисеплетпӗр. Малашне те ӑнӑҫусем, ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ телей сунатпӑр. Ӑшшӑн саламласа юратнӑ ҫемйи тата мӗнпур ҫывӑх тус-тӑванӗ тесе пӗлтереҫҫӗ. Мӗнех, эпӗ те ӑшшӑн саламлатӑп Алевтина Николаевна. Ҫак самантра эсир сенкер экран умӗнче ларасса шанатӑп ӗнтӗ, ӑшӑ илемлӗ салам сӑмахӗсене йышӑнма пултартӑр пулӗ. Ҫутӑ телей, таса юрату, ҫирӗп вӑй-хал сунатӑп сире. Илемлӗ юрӑ парнелетпӗр эпир сире Александр Ильин. Юрлакан илемлӗ юрӑ парне пултӑр паянхи илемлӗ ир. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Ҫумӑр та ҫӗве, хӗвел те тухӗ, иккӗн пӗрле утар малалла. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Телее упрар, чунсене сыхлар, сывлӑх пире патӑр вӑй-хӑват. Атте-аннене ӑш сӑмах калар, ҫут тӗнче кӑтартнишӗн пире. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малаллах. Кашни ир тӑрап, Турра тав тӑва, манпа эс пурришӗн юнашар. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Салам пурне те тепӗр хутченех хакла юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм тӳре эфирта. Эпӗ Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ ӗнтӗ. Пирӗн патра хӑнара ҫав тери илӗртӳллӗ пике, чӑваш эстрада юрӑҫи Алена Сергеева. Алена, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр сире. Оля, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр пурне те, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, кураканӑмӑрсем. Мӗн тери хавас сире курма, мӗн тери илемлӗ эсир паян ир-ирех пирӗн пата килтӗр. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр? Питӗ ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑм, Оля, паян. Питӗ хаваслӑ туйӑмпа вӗҫсе килтӗм паян сирӗн пата. Чӑнах та питӗ илемлӗ. Пирӗн студие илем кӳретӗр эсир. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, пирӗн хӑнасем яланхиллех ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑма пушӑ алӑпа килмеҫҫӗ. Алена Сергеева та ӗнтӗ парнепе килнӗ. Ак ҫакӑн пек илемлӗ билетсем кӗҫех ӗнтӗ Алена Сергеева ҫав тери илемлӗ уяв каҫӗ йӗркелет, пултарулӑх каҫӗ. Пирӗн вара сире валли ыйту. Ҫапла ведь, Алена? Декабрӗн 26-мӗшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче Алена Сергеева пултарулӑх каҫӗ йӗркелет. Миҫе ҫул вӑл халӑха сцена ҫинче хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать-ха? Ҫакӑн пек ҫӑмӑл ыйту парас терӗмӗр эпир сире. Чи пӗрремӗш тӗрӗс хурав ӑсатакана, ҫырса яракана ҫак илемлӗ билетсене парнелесе хавхалантаратпӑр та. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра ҫырса пӗлтерӗр, мӗнле шутлатӑр эсир. Миҫе ҫул Алена Сергеева хӑйӗн илемлӗ сассипе, хӑйӗн пултарулӑхӗпе пире савӑнтарать. Алена, ҫапларах ыйту ҫуралать манӑн. Кирек мӗнле юрӑҫран та эпир ҫапларах ыйтса пӗлес тетпӗр ӗнтӗ. Мӗн-ха вӑл сирӗншӗн сцена? Мӗн хистенӗ сире пурнӑҫра сцена ҫине тухса юрлама? Маншӑн юрӑ-кӗвӗ, сцена вӑл чун апачӗ. Эпӗ юрламасӑр, ташламасӑр, юрӑ-кӗвӗсӗр пурӑнаймастӑп. Йывӑрлӑхра та, савӑнӑҫра та маншӑн юрӑ пулмалла. Юрлама вара хӑҫан пуҫларӑр эсир? Ҫак юрлас пултарулӑха ӑҫта туптанӑ? Юрлама эпӗ пӗчӗкренех пуҫланӑ. Ман атте-аннерен куҫнӑ ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ ӑна юрламалли. Анне манӑн музыка училищинче вӗреннӗ. Атте питӗ вӑйлӑ купӑсҫӑ пулнӑ ялта. Ҫавсенчен куҫнӑ та ӗнтӗ вӑл манӑн. Ятарлӑ пӗлӳ пур Ятарлӑ пӗлӳ илмен. Ҫапах та эпӗ вокал пӗтернӗ, вӗреннӗ вокала. Михаил Семенов вӗрентнӗ мана. Атте купӑс калама ӑста пулнӑ тесе каласа хӑвартӑр. Хӑвӑр вара мӗнле музыка инструменчӗпе калама пӗлетӗр? Кӑшт кӑна ӗнтӗ купӑспа калама пӗлетӗп. Хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ фортепиано ҫине вӗреннӗччӗ. Халь калама вӑхӑт ҫук. Выляма вӑхӑт ҫук вӗсем ҫинче. Мӗн ачаран ҫак пултарулӑха туптаса та туптаса пынӑ эсир. Атте-аннерен куҫнӑ пултарулӑх. Чӑнах та, сирӗн юрӑсем ҫав тери чуна пырса тивмелле юрӑсем. Пурнӑҫ пирки, тӑванлӑх пирки, юрату пирки. Ытларах вара мӗн ҫинчен юрлама кӑмӑла каять сире? Сирӗн репертуарта ҫав тери нумай юрӑ. Миҫе юрӑ шучӗ пур-и? Утмӑла яхӑн юрӑ манӑн. Тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле нумай. Мӗн ҫинчен ытларах вара? Кӑмӑла каять юрлама хӑвӑра? Ытларах ӗнтӗ манӑн, мӗнле каламалла, ятарласа ҫырнӑ юрӑсем, тӗслӗхрен каласан, ывӑл ҫинчен, атте-анне ҫинчен, пурнӑҫ юрри, хӗр ҫинчен, хӗрпе амӑшӗ. Пӗтӗм ӗнтӗ ҫав пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ. юрӑсем. Чӑнах та, илемлӗ вӗсем, чуна тыткӑнлаҫҫӗ, кашни ҫынна чи кирли вӗсем ҫывӑх юрӑсем пулса тӑраҫҫӗ ҫапла вӗт. Ҫапла. Ытларах кампа эсир ӗҫлетӗр? Юрӑ сӑмахӗсен авторӗсене, кӗввине хываканӗсене палӑртса хӑварар пулӗ? Юрӑ авторӗсем ӗнтӗ манӑн эпӗ ӗҫлеме юрататӑп профессионаллӑ юр кӗвӗ хывакансемпе, композиторсемпе, ҫавӑн пекех поэтсемпе. Ман чи юратнӑ ҫывӑх юлташсем вӗсем Альбина Юрату каласа хӑвармалла, Василий Шихранов, Валерий Раштав, тата ӗнтӗ манӑн юратнӑ вӗрентекен, чӑваш чӗлхи, литература вӗрентекен, шкулта чухне вӗреннӗ чухне вӗрентекен Римма Петрова. Ҫавӑн пекех калас килет, кӗвӗ хывакан композиторсем манӑн Вася Филиппов тата Александр Павлов, ытларах ҫавсемпе. Александр Быковский. Вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр. Да, ҫапла. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Алена, юрласси вӑл сирӗн хобби. Ӗҫлессе вара эсир пач урӑх ҫӗрте тӑрӑшатӑр. Кулинарта тӑрӑшатӑр эсир, ҫапла вӗт-ха. Юрӑсем ҫыртарма вара, юрӑсем тума ӑҫтан вӑхӑт тупатӑр, мӗнле ҫитеретӗр? Килӗшнӗ, юратнӑ чун апачӗ тесе каларӑм, Михаил Александрович. Вӑл чун апачӗ ведь хӑть мӗнле ӗҫре ӗҫлесессӗн те ӑна чун апачӗ валли вӑхӑт тупанах. Чун ыйтать, чун ыйтать. Ҫапла. Паллах, вӑхӑт тупмалла. Чӑнах та питӗ хӗрӳ пурнӑҫ пулӗ ӗнтӗ. Артистсен, юрлама кӑмӑллакансен вӗсен пурнӑҫӗ вӗресе тӑрать, пур ҫӗре те ҫитмелле, концертсемпе те халӑха савӑнтармалла. Ытти тӑрӑха та эсир концертсемпе хӑвӑр пултарулӑха кӑтартма, паллаштарма ҫӳретӗрех пулӗ ӗнтӗ ҫапла вӗт. Юлашки вӑхӑтра вара ӑҫта-ӑҫта пулса куртӑр? Ытларах эпӗ Пушкӑрт тӑрӑхӗнче ҫӳренӗ. Мускав, Питӗр, Тутар Республикинче, Самара, Саратов. Кӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫ пирӗн, ҫав тӗлте пур ҫӗре ҫитме тӑрӑшатпӑр. Пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Унти чӑвашсем уйрӑмах вӗсем. Ҫапла. Дуэтсем пирки те ыйтса пӗлес килет ман. Сирӗн паянхи кун нумай дуэт. Ҫапла. Такампа та пур дуэт ҫапла вӗт-ха ытларах кампа ӗҫлеме кӑмӑла каять хӑвӑра? Пӗрремӗш дуэт манӑн пулнӑ Иван Иванович Христофоровпа. Халӗ вара ҫав Иван Иванович Христофоров ыйтнипе ӗнтӗ ӑна сума суса эпӗ халь унпа юрлакан юррах ун ывӑлӗпе юрлас тесе шутларӑм. Ҫавӑн пекех эпӗ Михаил Ивановпа, Геннадий Петровпа тата Вӑрмар районӗн каччи Александр Кузьминпа дуэтсем тунӑ. Халӗ те ҫӗнӗ дуэтсем. Халӗ ҫӗнӗ дуэтсем. Пулчӗҫ пулин те пултарулӑх каҫӗ умӗн. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем тепӗр хутченех аса илтеретпӗр. Пирӗн сире валли ыйту пур. Ҫак илемлӗ билетсене ҫӗнсе илме пултарӗ чи маттурри, хастарри сиртен. Алена Сергеева миҫе ҫул пире хӑйӗн пултарулӑхӗпе сцена ҫинче савӑнтарать. Ыйту ҫав тери ҫӑмӑл. Кӗске тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн палӑртатпӑр эпир ҫӗнтерӳҫӗ кам пулса тӑрать. Халӗ ӗнтӗ Алена Сергеева тӳрӗ эфирта «Юрату пурах» ятлӑ илемлӗ юрӑпа. Тем тесен те пурах юрату ҫӗр ҫинче. Тем тесен те ҫунать вӑл пурин чӗринче. Тӑрӑшсах шырама тен ӑна кирлӗ мар. Тупаймаран пулсан хальлӗхе вӑхӑт мар. Юрату вӑл пура, вӑл пурах ҫӗр ҫинче. Пӗлейместпӗр анчах ӑҫтарах хӑш енче. Паян мар так ыран, ыран мар виҫмине. Вӑл килет, вӑл тупать, тыткӑнлать кашнине. Хашӑпу пӳрнине, ӑраскал парнине. Ҫулӑм пек ялкӑшса сан валли килнине. Сисейсем вӑхӑтра пӗлейсем ӑнланма. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, тепӗр хутченех аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара илӗртӳллӗ юрӑҫ Алена Сергеева. Сирӗн ыйтусем пулсассӑн, паллах, ҫырса яма пултаратӑр пирӗн ушкӑнра. Палӑртӑр, мӗн ыйтса пӗлес килет сирӗн. Алена Сергеевна пултарулӑхӗпе, кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем сиртен кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне эпир сире ыйту патӑмӑр-ха. Ак ҫакӑн пек илемлӗ билетсем пирӗн кунта. Сиртен чи маттурри хастарри ҫӗнсе илме пултарӗ вӗсене. Алена Сергеева хӑйӗн пултарулӑхӗпе миҫе ҫул пире сцена ҫинче савӑнтарать тархасшӑн. Хуравсене кӗтетпӗр эпир. Алена, эсир чикӗ леш енче тӗрлӗ фестивальте хутшӑннине пӗлетӗп эпӗ. Ҫак хӑш-пӗр самантсене аса илсе каласа кӑтартӑр-ха тархасшӑн. Ҫапла эпир Альбина юрату илсе кайнипе Турци ҫӗршывӗнче пулнӑччӗ. Икӗ эрне хушши эпир унта питӗ савӑнса, канса ҫав вӑхӑтрах питӗ усӑллӑ, лайӑх кунсем иртнӗччӗ унта. Асӑнмалли кунсем. Турци халӑхӗ питӗ кӑмӑллӑ йышӑнаҫ чӑваш халӑхсене питӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн Турци халӑхӗпе пӗрпеклӗхсем нумай. Тӗслӗхрен, сӑмахсем пирӗн пӗрпек сӑмахсем чӗлхе енчен питӗ нумай. Ҫавӑ та пулӑшать пуль пире ҫывӑхрах паллашма, ҫывӑхрах пӗр-пӗрин патне пулма. Мана питӗ Турцинче килӗшнӗччӗ, эпӗ тата кайма хирӗҫ мар. Альбина юрату тепре илсе кайсассӑн хаваспах кайӑттӑмччӗ. Тен, малашлӑхра пулӗ те эппин. Шансах тӑратӑп. Кун пек фестивальсенче хутшӑнни вӑл пултарулӑха аталантарма та ҫав тери пулӑшать. Хавхалану илетӗн. Ытти ҫынсемпе калаҫса, вӗсен пултарулӑхӗпе ҫывӑхрах паллашса мӗн те пулин ҫӗнни уҫатӑн хӑвна валли. Ҫапла ведь ҫавна вара хамӑр пултарулӑхра та эпир, паллах, усӑ куратпӑр, малалла аталанса пыратпӑр. Сирӗн пултарулӑхӑр, Алена, ачасене те куҫнӑ. Пӗлетӗп, сирӗн хӗрача та сцена ҫинче юрлать ҫапла ведь? Ҫапла. Ӑна вара юрлама хӑвӑрах вӗрентнӗ пулӗ, сиртенех тӗслӗх илет пулӗ вӑл? Ман хӗрача Настя ятлӑ, 25-е кайнӑ хӗрача. Хусан хулинче пурӑнать, ӗҫлет, вӗренет. Шкулта вӗреннӗ чухне питӗ юрӑҫ пуласшӑнччӗ вӑл. Анне, ман юрӑҫ пулас килет, эпӗ юрӑҫ пулатӑп, эпӗ артист пулатӑп тетчӗ вӑл. Артистсен пурнӑҫӗ питӗ йывӑр пурнӑҫ вӑл. Вӑл паян уяв концерчӗ пур, ыран ҫук. Кашни кун пулакан япала мар. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна ӗнтӗ ӳкӗтлесех, Настя, пирӗн пурнӑҫра мӗн ытларах кирли, ҫав профессине илме тӑрӑшмалла тесе ӳкӗте кӗртрӗм эпӗ ӑна. Юрласси вара ӗнтӗ вӑл хобби пек, чун апачӗ юлтӑр тесе ӑнлантартӑм. Кирек мӗнле ӗҫпе аппалансан та юрлама пулать, вӑхӑт тупма пулать. Ҫапла. Эсир ҫапла шутлатӑр эппин? Ҫапла шутлатӑп. Тӗрӗсех те пулӗ. Килӗшетӗп сирӗнпе, чӑнах та. Кирек мӗнле ӗҫре вӑй хурсассӑн та чун ыйтать пулсан, мӗн-ма-ха юрлас мар? Мӗн-ма-ха халӑха савӑнтарас мар? Алена, эсир хӑвӑра паянхи кун телейлӗ тесе калама пултаратӑр-и? Хӑвӑр вырӑнна пурнӑҫра тупнӑ тесе калама пултаратӑр-и? Пултаратӑп. Эпӗ питӗ телейлӗ хӗрарӑм. Пурнӑҫра ман питӗ пысӑк ҫухатусем пулса иртрӗҫ пулсассӑн та эпӗ ултӑ ҫул каялла хамӑн мӑшӑра ҫухатрӑм. Ҫав ӑна пӑхмасӑрах хама калама пултаратӑп эпӗ телейлӗ. Мӗншӗн тесен манӑн ачасем. Ман питӗ тӗлӗнмелле лайӑх ырӑ ачасем. Хӗрпе ывӑл. Ҫавӑ ман чи телей, пысӑк пуянлӑх тесе шутлатӑп. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсем, Вӗсен ҫитӗнӗвӗсем мана савӑнтарса, хутшӑнтарса мана ҫунатсем парнелесе тӑраҫҫӗ. Кирек мӗнле йывӑрлӑх пулсан та пирӗн ҫак йывӑрлӑха чӑтса ирттерме пултармалла. Юратнӑ ҫынсем ҫумра пулсассӑн пире пурӑнма паллах ӗнтӗ чылай ҫӑмӑлрах. Ҫавӑн пекех юрӑ-кӗвӗ пулсассӑн сана нимӗн те йывӑрлӑх сисӗнмест. Юрӑ-кӗвӗ чуна пусарать те, чуна уҫма май парать те. Акӑ ӗнтӗ тепӗр хутченех эпир хаклӑ кураканӑмӑрсем сире аса илтеретпӗр. Алена Сергеева декабрӗн 26-мӗшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче хӑйӗн пултарулӑх каҫне ирттерет. Ак ҫакӑн пек илемлӗ билетсем пирӗн алӑра. Алена, ҫав тери ҫӳллӗ шайри уяв ҫывхарать сирӗншӗн те палӑруллӑ самант, пирӗншӗн те эпир те сирӗн пултарулӑха кӑмӑллакансем те кӗтсе пурӑнатпӑр ҫак уява. Каласа хӑварӑр тархасшӑн вӑрттӑнлӑха уҫӑр, йыхравласа куракансене мӗн кӗтет-ха ҫак каҫ пире? Ҫак каҫ пирӗн куракансене кӗтет питӗ нумай ташӑ, ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ дуэтсем. Питӗ хавхаланса халӑха килӗшӳллӗ пултӑр тесе питӗ ҫӗрӗн-каҫӑн. тӑрӑшатӑп. Ҫывӑрмасӑр тенӗ пекех. Ҫавӑнпа та килсе курӑр, йыхравлатӑп пурне те. Уяв кашнин чунне пырса тивессе шансах тӑратӑп. Паллах, эпӗ пӗрре те иккӗленместӗп ҫав тери аван уяв иртсе каясса куракансем, сире кӑмӑллакансем ҫак уява пырса курасса. Тум пирки ыйтса пӗлес килет-ха ман, Алена. Акӑ эпир паян куратпӑр эсир чӑваш тумӗпе питӗ илемлӗ ҫак тумӗсене вара кам ҫӗлеме пулӑшать сире? Пур эсир ятарлӑ ҫын, мӗнлерех эсир сцена ҫине тухма ҫи-пуҫ тумтир суйлатӑр? Эпӗ ытларах ӗнтӗ чӑваш тӗррипе ҫыхӑннӑ кӗпе костюмсене Петрова Татьяна Ивановна патӗнче ҫӗлеттеретӗп. Ҫавӑн пекех тата Золотое руно ятлӑ Людмила Николаевна Чернышевская хушамачӗччӗ пулмалла, лайӑх астумастӑп каҫар. Ҫавӑн патӗнче ҫӗлеттерме тӑрӑшатӑп. Мана унта питӗ килӗшет. Мана килӗшекен япаласем пулӑшаҫ мана вӗсем. Мӗнле кирлисене ҫӗлесе мана кӑтартса туса пыраҫ. Пӗр илемлӗ кӗпе ҫӗлеме вара мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ? Пӗр уйӑх. Ой, нумай. Чӑнах та питӗ илемлӗ. Эппин, ҫак пултарулӑх каҫӗнче эсир татах та илемлӗ тумпа пире савӑнтарасса. Шансах тӑратӑп. Ага, шанатпӑр эпир те. Кӗтетпӗр. Алена, умра пирӗн ҫӗнӗ ҫул, умра ҫӗнӗ пурнӑҫ. Ҫак ҫулталӑкра 2018-мӗш ҫулта сирӗншӗн чи-чи-чи палӑрулли мӗн пулчӗ? Аса илер-ха, каялла ҫаврӑнса пӑхас пулсан. Чи-чи-чи паллӑ самант вӑл манӑн ывӑла ҫара ӑсатни. Ага. Вӑл халӗ хӗсметре. Хӗсметре. Ҫур ҫул. Тепӗр ҫур ҫул кӑна юлчӗ. Тепӗр ҫур ҫул кӑна юлчӗ. Тепӗр ҫул, эппин, кунта манӑн ыйтас килетчӗ шӑпах, мӗн кӗтетӗр 2019-мӗш ҫултан тесе. Ывӑла кӗтетӗп. Пултарулӑхра вара мӗн кӗтетӗр? Мӗн ҫӗнни кӗтетӗр пурнӑҫран? Пултарулӑхра ӗнтӗ манӑн юрӑсем халӑх патне тата анлӑ сарласса кӗтетӗп. Халӑхсем ӑна юратса килӗштерсе йышӑнасса тата та ытларах. Паллах, шанатпӑр. Шанатпӑр. Акӑ эпир ыйту панӑччӗ. Хамӑрӑн куракансене Алена Сергеева миҫе ҫул сцена ҫинче хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать тесе ыйтнӑччӗ сиртен. Пирӗн пата тӗрӗс хурав ҫитрӗ. Альбина Юрина ӑсатнӑ ӑна. 10 ҫул тесе палӑртнӑ. Альбина маттур. Маттур, Альбина. Вӑл пирӗн яланхи куракан, ҫакӑн пек кашни кӑларӑмра вӑл пирӗн хастар хутшӑнать. Эпир сире саламлатпӑр. Алена Сергеева сире ак ҫакӑн пек икӗ билет парнелесе хавхалантарать. Пырса курӑр юратнӑ ҫыннӑрпа е тус-юлташӑрпа ҫак уяв каҫне. Алена, манӑн сире валли татах та кӗске ыйтусем пур. Хатӗрлерӗм эпӗ. Ҫак ыйтусене парас кӑмӑллӑ. Сирӗн пурнӑҫри девиз. Ман пурнӑҫри девиз, Оля. Чулпа перекене ҫӑкӑрпа пер. Ҫӑкӑрпа пер. Ырӑ каялла яланах ырӑпа таврӑнать теҫҫӗ. Чӑнах та, пурнӑҫри чи пысӑк ҫитӗнӳ. Пурнӑҫри чи пысӑк ҫитӗнӳ. Хамӑн ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратни. Кам сирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче? Ман тӗслӗх вырӑнче анне паллах. Мӗне укҫа парса илме ҫук сирӗн шутпа? Сывлӑха. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттеретӗр? Пушӑ вӑхӑта каласа хӑвартӑмӑр, юрласа, ташласа. Унсӑр пуҫне эсир ҫав тери тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме ҫапла. Пӗлетӗр-и куракансем, эпӗ сӑйланса курнӑ, тутанса пӑхнӑ. Ҫав тери Алена Сергеева питӗ-питӗ тутлӑ пӗҫерет. Ҫавӑнпа та малашне те ӑнӑҫу сунатӑп сире. Ҫынра мӗнле енсене хаклатӑр? Маншӑн чи пӗрремӗш ҫыннӑн тӳрӗ кӑмӑлӗ, суйманлӑх, чун пуянлӑхӗ пӗрремӗш вырӑнта. Чӑнах та ҫапла пулмалла та. Ҫыннӑн хӑвӑра мӗнле майпа хавхалантаратӑр пурнӑҫра? Мӗнле хавхалантаратӑп? Эпӗ Турра ӗненекен ҫын. Турӑ вӑй-хӑвачӗ мана яланах пулӑшса пырать. Эп ҫавна туйса, курса тӑратӑп. Ӗненсе пурӑнатӑп, шанса. Алена, питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ пирӗн сирӗнпе. Паянхи илемлӗ ир халӗ ӗнтӗ самантпа усӑ курса кӗҫех сирӗн акӑ уяв ҫывхарать, кӗҫех ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Мӗн суннӑ пулӑттӑр куракансене? Ман юратнӑ куракансене чи пӗрремӗшӗн те сунас килет вӑл ҫирӗп сывлӑх. Сывлӑха укҫалла илме май ҫук. Ҫавӑнпа та вӑхӑт ҫитнӗ, вӑхӑт иртнӗ майӑн сывлӑх питӗ пӗрремӗш вырӑнта вӑл кашниншӗн. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Телей, ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ тату, ачӑрсемпе, мӑнукӑрсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫухату кӑна ан курӑр. Чи кирли ҫавӑ. Ҫапла пултӑрччӗ. Телей кӑна курса пурӑнмалла пултӑр сирӗн те, Алена. Эсир ҫав тери ӑшӑ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Пике хӑвӑр пултарулӑхпа малашне те савӑнтармалла пултӑр сирӗн пире илемлӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсемпе ҫемьере, пурнӑҫра, тус-юлташсемпе пӗтӗмпех кӑмӑллӑ пултӑр яланах. Сире ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫитес вӑхӑтра акӑ пултарулӑх каҫӗ иртет сирӗн. Ӑнӑҫу сунатӑп. Ҫак пултарулӑх каҫӗнче сирӗнпе эпир тӗл пулӑпӑр. Тавтапуҫ. Сирӗнпе те хаклӑ кураканӑмӑрсем ҫак уяв каҫӗнче эпир тӗл пулӑпӑр. Пырса курӑр декабрӗн 26-мӗшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменне эпир сире пурне те йыхравлатпӑр. Мӗнех, тӑвансем, манӑн вара сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ ӗнтӗ. Вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт шӑвать. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Паян тунти кун пирӗн, ҫак эрне пирӗн ку ҫулта юлашки, ҫавӑнпа та тулли кӑмӑлпа ӑна ирттересчӗ. Сирӗнпе пӗрле эпӗ, Ольга Элиме, пултӑм. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача Урама тухса ҫӳретчӗ ӑшшӑн йӑл кулса. Сасси унӑн питӗ уҫӑ, илемлӗ кӑна. Ташшине те маттур ташлать алӑ ҫук кана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗр куҫлӑ хитре хӗрача тӗлӗкре ялан куратӑп эсӗ ман умра. Сана эпӗ юрататӑп ҫепӗҫ туйӑмпа. Телее санра куратӑп, ан кай пӑрӑнса. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ хӗрача илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача юратап сана. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача Ӗмӗрлӗх кӗрсе вырнаҫрӑн манӑн чунӑма. Пурнӑҫ ҫулӗпе утасшӑн эпӗ санпала. Ҫакӑ юрӑ саншӑн юхтӑр юрла манпала. Сарӑ хӗрача.